bagwi lollipop. Muchungjakmani tongwi maliya, lollipop no tangwi marikha ta na. Pa, bobo lollipop tangjago hinwi warai riksi bwlasa. Ang tolani simi khainai. Tamo hin, tolani simi khainani, bwrwi bai bwrwi suno se tabuk hwnkhe lut tikijak wnglaiwi tolarokni se sanwi tonglaisio. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Nairu naithoru. Nimo bahai mwnamani. Ungye tongnangmi. Nimo teibo berma boi boi. Acha! Hello dolok, norok jotono lamsugo Sapung Entertainment YouTube channel o. Ajkal tini video o hinkhe berama kosok mwnamtwi mwnamjak rok phaiwi manjak phaijak, tai nok kwrwi bolong bolong thangwi lollipop seblainai rok bo phaiwi manjak phaijak. Hinkhe kokno bisi kwbang salai liya, tini video no start khlai sinai. Wa ma la khe ni abo. Norokni o bwkhanai ramani design ba train lama hai wngwi tongkha bwle. Tei kaisa kok, norok to uansugwi tongkha na, o video viral wngjak purana rokno tamo khaina roast khlai tong hwnwi. Khwnadi, ang tabuk norokno clear khe rinai. O video no ang tangwi roast khlai hinkhe borok munso rok simi se nijini achaima tarik phakhe hinkhe birthday rok khlai laio. O video viral wngma bo January ni 6 tarikh o no viral wngo. Hinkhe ba ang bongni video viral wngmani jora phakhe hwnwi bongni video no roast khlaiwi birthday khlai rikha ta ang bo. Acha! Hinkhe norok clear khe bujikha na bwle? Pa, nini mo teibo sera wngkha bwlasa. Godal bai lock khlai rijakma hai. Norokni o design rogo nukhai bwkhanai ranai napidok. Haino bokhorok mihimjagwi pwtap pwtap kwlai thangbai ano. Ang tolani simi khainai. Tolani simi khainani, taisa hinkhe bwrwi bai bwrwi da tapatap khlai manjago hwnwi khwnano hino. Borokni birthday o sabo sabo tamo gift rikha, chwng abo comment o nailainai. Norokni dress rok khai kwnwini no onek khapeka hai se. Hai phano norokni totrani mala no norok onek kosto khai kanwi ma tongkha. Totra o se kesebwi tongsio hinkhe ba. Aboni bagwi no majra kolwi tong phano a totra khe lilak luluk maya ta na. Nairu naithoru. Nimo bahai mwnamani. Ungye tongnangmi. Nimo teibo berma boi boi. Kanga thai thai chung muslang soye tongnangmi. Naide, naide, nini ma kolde, kolde. Oro mwtaini mungwi ri kwchak chumwi Debguruni virus sologwi phaijago kha ta na. Nwng buda borokno jono thaisa thaisa bum twi ri ribai bono hino. O naithok suka, o mayo. Gobono sing tini kha waisugwi no. Tini kha waisugwi no bahai khlai swswng. Chalai. O mereng tikhai sak sak tamno aswk naithokjakha hino. Nwng ba nini mwkhangno ainarok naini naitringya da hino. Nini o mwkhang ba o karai khikorokno solwi tongkha bwle. Chini kothok kothok no. Obo tam khe chalai gra na khu, oh my God. Mara suka pa naithok suka bwle. Tai masa sak sak nasa naithokjak ukho. It tagwi it chasukya hai wngwi tongo mwkhang se. Mwkhang bo mereng marang hinkhe aming bolong rok hai khe tabuk hinkhe tok bukul bikhumu kage chalai bo wano. Tini kuchuk hwn ma chalai na. Norok bo kolok manwi hinkhe onek hamjago na. Aboni bagwino kuchiya rokno chalai ta hino. Pop, pop, pop le agwi lollipop. Muchungjakmani tongwi maliya, lollipop bono tangwi marikha ta na. Pa, bobo lollipop tangjago hwnwi warai riksi bwlasa. Pop, pop, pop le agwi lollipop. Bongni je music bai bongni acting onek sera wngkha hai se. Nujano bwla, nusukno bwla, kwdwi thar kwthao thar. Ihi, atwi khe lollipop seblaina hinkhe ba cha bagan bagan thangwi seblaina nangya bwle. Niji sak sakno video record khlai laiwi Facebook tai Instagram rogo upload khlai laio. Aphuru kai video viral wngwi roast khaijak phuru kai jolijak lainai. Ihi, atwi khai lollipop seblaina hinkhe ba cha bagan bagan thanglaina nangya bwle. Nokni bagwi a cha bagano sunu se borsawi thangbai se wano. हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ?